Malam yang beku mencengkram observatorium bintang Kelana. Aksara, seorang astronom yang usianya termakan sepi, duduk di kursi usang. Matanya terkunci pada teleskop raksasa yang diselimuti debu. Sebuah monster besi yang sudah 2 dekade membeku dalam keheningan. Di antara miliaran gemintang, ia hanya mencari satu titik yang telah ia beri nama, bintang lunar. Sebuah nama sandi untuk gadis yang telah lama meninggalkan hatinya. Tiba-tiba, suara berita dari radio tua memecah sunyi. Sebuah komet langka yang hanya melintas setiap 50 tahun akan segera menyentuh rasi bintang Orion. Ini adalah komet yang persis sama yang 20 tahun lalu Aksara berjanji untuk melihatnya bersama Luna. Janji itu tak pernah terbayar, hancur lebur oleh keangkuhan Aksara yang memilih ambisi akademis ketimbang cinta sejati. Sebuah bisikan dingin menusuk udara, seolah bayangan Luna baru saja berdiri tepat di belakangnya. Aksara tersentak, tangannya yang menua perlahan menyentuh penutup lensa teleskop. Ia tahu, komet itu adalah kesempatan terakhir, bukan hanya untuk menunaikan janji kepada Luna yang telah tiada, melainkan untuk memberikan ampunan pada dirinya sendiri yang tak pernah tenang. Dengan nafas tercekik, ia mulai memutar tuas, membersihkan lensa tebal, dan memaksa mesin tua itu berderit hidup. Suara gesekan logam berkarat terdengar seperti sebuah makian atas kemalasannya selama 20 tahun. Jantungnya berdebar kencang, takut akan penemuan yang akan ia saksikan di ujung lensa itu. Saat ia berjuang memposisikan teleskop, bisikan itu kembali, lebih jelas, lebih menusuk. Kau selalu datang terlambat, Aksara, selalu. Setelah perjuangan yang terasa seperti menghadapi seluruh alam semesta, teleskop itu akhirnya mengarah sempurna ke rasi bintang Orion yang megah. Aksara menunduk, matanya menempel erat di lensa pendingin. Dan di saat yang telah ditentukan, komet itu terlihat. Seberkas cahaya biru kehijauan yang memukau, melesat indah membelah kegelapan kosmos. Komet itu adalah keindahan yang tak terlukiskan. Namun, di samping cahaya komet itu, Aksara melihat pantulan yang lebih jelas. Bukan bayangan dirinya yang samar, melainkan sebuah refleksi dirinya yang penuh keriput, air mata, dan penyesalan. Kemudian, refleksi itu menghilang dan berganti dengan sesosok wanita yang tersenyum pahit, Luna. Aksara berteriak dalam hati, memohon ampun, mengakui segala kebodohannya di masa lalu. Namun, hanya suara angin observatorium yang menjawab. Luna di lensa itu tidak lagi bicara. Ia hanya tersenyum dengan tatapan yang menyiratkan perpisahan abadi. Aksara menyadari, yang ia lihat bukanlah keindahan alam semesta, melainkan cermin dari jurang penyesalan yang ia ciptakan di hatinya. Aksara menarik diri dari teleskop, terengah-engah. Komet itu telah berlalu, janji itu telah tertunaikan, namun rasa hampa masih memukulnya. Ia membalik teleskop, mengarahkannya ke bulan yang tenang, dan bergumam. Ia membiarkan sejuknya malam merangkul kekalahannya. Aksara kemudian mengambil selembar kertas dan mulai menulis. Bukan lagi rumus-rumus bintang, melainkan bait-bait puisi. Malam itu, ia tak lagi mencari cahaya di angkasa. Ia mulai menciptakan cahayanya sendiri. Ia berbisik lirih, damai, mengakhiri perburuannya. Aku akan terus mengawasimu, Lunar. Tiba-tiba suara yang lebih nyata, sedekat hembusan nafas,
terdengar dari kegelapan di belakangnya. Sebuah bisikan yang mematikan semua rasa damai. Dan aku akan mengawasimu dari sini, tepat di sebelahmu, Aksara. Aksara membeku. Ia tahu Luna telah meninggal 10 tahun lalu. Ia menoleh perlahan ke kursi kosong di sampingnya. Di atas kursi itu terdapat sebuah liontin perak yang berbentuk bulan sabit, bersinar redup. Ia meraihnya dengan gemetar, dan di bawah liontin itu ada sebuah kartu pos yang baru saja terlepas dari lipatan buku. Tertulis di sana dengan tulisan tangan Luna. Komet itu akan kembali, Aksara. Aku pastikan. Dan jika kau masih terlambat, kau akan melihatku di setiap cahaya yang kau kejar, sampai kau berani melihatku ke belakang. Aku tak pernah meninggalkanmu. Aku hanya menunggumu, menyadari bahwa lunar bukanlah bintang, tapi selalu menjadi rumahmu.